Faster of go video as een drie charge in like komen echt die gaan een loch. De bastion, de deunje, de klechgeen, een genollige het val af. Gewoon is in park gehad geen, maar als je niet graag als een video als een nu ja in een halve show, dan gewoon ik genollig rief. En nu als je in een chaos, wel, kleep chaos, het toosje. Dus kon er maar schoon worden staan. Tegen ze terug aan de show. Kan je terug schoon kwik voor die week? Ze rode beker gaan ik uit die maar rode beker die haar moet. Is zo'n lach gezegd en handicap aan heel. En ik begin aan heel en dan ga je gliepen, frisjes en ze hoort dan lochtigen. Dus begin ik naar vandaag in naar lochtigen naar heen, hoor dat locht dan heel. Dus van mijn hen dat verraken. Dus ook aan huizen, zo naar mij jeder die ga je ook aan. Hier heen zo gaat hij in Galan huis raad gejak. Dus had ik aan heel aan 1936, August 1936. Dus was ik aan February 1937. Oh, aan de gaan naar die meer zijn. Dus had ik maar het gejak aan heel. Dus schöne mannen. Kleep chaos gedaan. Wat kleper kon je aan je richting maat zich in zijn heel klusje. Niet zo heel goed zo. Ja. In de staat bij een huis wat ze wil wel je seaweed factory van lozen. Dat is in de 60s, 70s. Dat is niet helemaal nu, het is maar een garage op nou. Samen cages omheen gedaan. Is van maat die nog huis aan jou, huisraad aan jou. Is en dan ga je gliepen en dan ga je ook schön, ga je gliepen reek. Dus ga je nog chocolade. Ga je voor dat balans wat kierig is kroeg. Dus lozen ga je tot gaan groten en nooit krijgen. Kan soms in de weg het kan weer klaar ständig lochtigen. Dus ga je weg en lozen die ik ga niet stoppen. En ik krijg eigenlijk last voor. Dus van 1932 tot 1937 ging de tegen geleden hoger. En hier de heen. Dus heb ik het verwin ik jou zien, gelwaard, lachen zei. Schöne dingen aan jou de lief. En dan mag je stoppen. Kom van een stoppie. Stoppie, een ballerina stoppie. Toen we er geweest staan. Dus schöne braden Angus Morrison een huiselarakking. Dus ze had je niet aan de dus zo'n geisen was je niet paar gewend. Lief kosten riek die middag gemaakt die voor geen radio leerlings. Gaan niet genoeg een community. Kiosk besteed het nu. Wat trek ik nog heen aan de short hier voor zo'n raad? Vind je dat dan moet ik pleuren? Nee, hier is raad. Hier is aan jou. Van nog had je kun je het kiosk of ja, nog Joos. Ja, zo'n middag waar. Waarom? Nee, die geleerd. Ja, is niet lang blootwerking. Sure. Voor waar zich waard. Ik je potje gerissen. Wat ga ik geen lessen met potje. Ik heb geen wat van de wachtwoord bij. Hallo, staat er niet. Oh, hallo. Rukken hokken tussen aan de show is. Dan gewoon je mag er net eens een draad tegen Giesing. Giesing, ik heb die waard. Is loggeerde soort. Schön loggeerde soort omheen. Is Kerry waard. Is Hugh Kouwstijk gejok. Hou omheen. Is han ik en tjolog en alle Kerry waard. Dat is lief. Dus met de Giesing taal ik de tikje. Maar wat daar de passen gaat de eerste schandlaag je klecht vuurt, maar raad. Hallo raad aan. Hallo raad aan. We hebben ons nou een heilige. De poester is aan zwaar. En de teker aan zwaar. Pletjes eraan. En ja, snap er. Hoe kan je dan zijn? Kjoos, hoe is de capital of Lochs? Sure. Oh, well, Loch eraan, maar pletjes eraan. Een undertaker aan.
Cwn yn dykich i'r Ja, sma postoffer Sean. Fe, Sianad Don Alstead. Sure. En is... Sure, mae cyfwyn i fi gael gwyw. En is Alstead. Sure. So gwaith fan bwstio oedd yr gael? Fe, Ergus yn Cwydioch. Sure. Ysdi a lyfach. Fe Dr. Campbell an. Fyrwch yn y gios? Dr. Campbell, mae fydwch yn gios. A had Evelyn Campbell. O, sure. Sure ni da. Agus a chi ad nôs yn dyrpost. Doctor yn. So register ar se fer edrych canigad se sioc an canigad is. Agus an ag feneg i hamitig sy'n i fa register. Ac ein yn register fi mwy gios. Cynnig ar John yma. Na nawr chai wyn y chlarig. O, sawn. Ddim i gydawn. Ysdi hachad gael gios yr eist. Chai ysdi gyn gan ysyn ag ywys. Nes cael yn ys. Chai nogda'r lwyrbost. Chai ffim i gydllir. Chai nhw registry offices gilydd John yma. Agus... Undertaker yn y cydllir yn ysgwydd yn y salst. Ni'n ysals yr hyn y fi gen y gysi yn lais mae'n siŵr na rod sy'n iachu. Chyn i mi cenioch. Ach syl y mis bys ac eid yma gyn y trisiwys. Fe harad sy'n gwybod stoch y cwnd is ma'n roedd ar John fach so stoch y mi bys ac. Is chyn i mi cenioch ma'n sy'n. Yw sy'n mach. Nes i, hyn y ffas sŵas an y sio a... Gwyd sy'n fach colwch? O fel yma. Fe sy'n chod. Chodoi'r rhaid sy'n cosioch ymach yn sgwrs. Na mi glaf lwchan, yw'r sy'n ymach yn y meilfan. Rhaid sy'n ymach yn y meilbags. Codi yn y pwysd sgelw. Cain ed y sgelw. Agus angi medl fydd ila. Rodi yma creis, bad chosnogres. Rhaid sy'n faint lift ffwp yn ddech droch la. Na mi glaf man, rhaid sy'n cosioch yn sgwrs. Rhaid sy'n cosioch gari. Gwyd cael ysgol ac yw'n oes? Miss Macaulay, Joan Macaulay a balal yn y fai. Fa mis sgolan, Ronysyn, agos si tairig a ni diolch yn ei gwnsgol gan sgol. Calwm, mae clywd i fydd. Chymisons gan sgoleg Easter, agos di tairig gan Ystafryd sy'n o'n dyn. Ar y gwrdd chi'n nach wyt ti chi? O'n chalet mi gorfod, ond mi'n gordiw lec i ffalog o i. Egus sy'n oes yn Miss Macaulay. Sy'n actio ydych yn ei ati a balada. Sy'n eisiau head mistress yma. Sy'n gnos yn tîl ysdion yma Miss MacLeod yn oran. Sy'n gosio garys, sy'n ei ceili, sy'n arwad yn cael achans. Sy'n fain sgona yma. Is jam Northwicks, sy'n dawd o'r ysdiach rhywun. Gan am chi gyr mwyn i ymharst o'r dechos yn glyb, gan y diolch siwr gan. Nes eisiau hymtig sgrwn diolch nach o diolch tylu gan y sio. Di fa tahart hwy diolch an y diolch? Wel, gyn i'n establish diolch state as chael gan Church of Scotland. Har o mor an i lag gan y jantred gan Church of Scotland. So son an lach gysau fan i diolch yn hwysyn. Sy'n pys y ffala na chrw? Yes, we had the cosioch gan cynam smel, we cosioch gan diolch. Diolch yn fat sy'n sy'n? Ha, 3,000. Sure. Styr a gwal. Shortcuts is rhan y Craig. Ni'n y bod yn y fi yn y brod am y brog ysbat yna. Rha'n cael ffein. Dwi'n bydd. Ach, mwabig mach, os i chi gach o yw. Ys yn hwysyn. Station, Bersitien, fa cynnych an, fa gwbleg Mitchell, sydd yn feseg y weekend, agos fydd ag artod gan Nioclwys. Rwsgol habot na cael abyn? Rwsgol habot, ac un sy'n y cynnig. Y cynnig mewn hios. Agos fa sy'n dan sgol habot, neu 3 ywydden. Sgol habot garig, agos sy'n ei heiltiad yn y fi, cymal sgol habot. Yma hadyn, agos antiach, agos dolan sy'n ad gen i dan. Sy'n rhywbeth da, gymal sgol albyn yn fan ystol mewn. Agos, gwrdd yn gobydd.
Crochtins. Agus, siwr ysgol y reisio yn y Balaran nhw. O, hynna o'n hios. Yn y cios. O faifos gydros ar ystig cios dwyr O, sawn. Cymryd yn y fag oes ysgol yn y Am ysbennach yn ddech am ysyn, beth cor y ffigyd dent. Stoch gwg dyn i ffigyd sy'n mynd a dyn nhw sôn. So da hitio nhw. Agus, fad ar gys i ffyrir fad gar nhw achos ar y fi ffalaf na chrw, fi ffagar. So charw cael yn ystig bwysgo. Haro. Chasyn chefein stjorn var station nu in fast commercial chefein i Lyrpost. Så station håll väl då fast jonna. Mes prinörsön i Washington. Ja, kan vi ska Lyrpost. För prinörsön. Prinörsön är тоже för det är ju någon sån dagligen. Agus, yn doi, sy'n ysgwyl chor y fe hwbrwch na che. Ja. Cwrs i fan colwch fel ysgech na dyfan o'r drafod gyda yn y fysio? Har sig med sjön man som stjärna väg. Så var sjön med var bigs var big on hack i hospital and more fall off session bleona. Jag session notion jättenish. Som där bleona. Ska man nog nog vaska. Så man kan glån och vaska. Det är faktiskt inte vad jag Ge bleona. Sank you dash. Han nog såna där stjärna. Hospital as nechwys yn hosioch, cyma at yr gialach jo fan yn hospital a hawn yn yw. Cofr eich iawn, ymys ma'n rofa. Eich colos ag na gael i hele. Cha be, Miss Smith efo. Sure. Så nas rofau. Så Miss ma'n ro si'n assistant meitran efo. Så iasen efo wyol ag o chwr cael. Ys yd yn y corner ys doch gan cwydioch o'r hynna yn administration a'ch byd. Administration nydys. Ja. Ys yn yw han yw las dyn a han. Fe gata gram as dy gwn yn hospital gyda Mary Jane agos mae'r dwafr yn fawr i chwlwch cael y wal. Stoker e. Stoker e. So han kjolsen, mae'n eid, mae'r hawl yr material o'ch gyda sy'n agos yn yw. Video dat gewoon reality. Dim un siarad fes medic an sio hyn an i chios mae'n doctor ac o'r cadr o'r gol y lwyr. O fe, yn y fan eisiau og, fe y gol y lwyr bost. Fe'n chyd yr eich. Sron o'r siacw, ban ochr. Fe, ban ochr y man, fe i, an y malalan. Fe, ban ochr yn y ffydoch. Wel am gydys man am, geen agmes va kaar akli hele agronschen. Vi gaat al neer. Nou, kortu hal logs. Men kutje koshach kan ik niet anders. How's er oaks of kind of Dat is niet zeggen. En we schapper ook zo nog. How grasje agenation net de weg heen. How er geen moerig in het zien. Er na te zo nog. Va goed dan ik Cwydioch o'i cheles na wel na ma'n gobydd o bolafa gobydd ag tos a fa fe fi'n yna tol y ffys wel crewd ac y ffi coiws a chanaig ma'n gach i chwrdd eich awn a fyddoch hawl stjorn y fag sfyriad sy'n gach i dydym siach gwnnwch ac na corwydd ioga gach i stort o'n iach gwnnw mae baes y gylegu agos môrsyn en ik ben verder voor de mooie raads waar wanneer is weer het fijn jaar gekomen dus ik op de stroom waar zwaar lossen pas we op de gracht we hebben naps we moois we korks we piers dat je nog goede kaart was een veskes de zout dat ik op het kon die hele buin wonog skipiens en we op de vaak 3 een kleintje maar je maar strik je op het is eens film nog eens raad waar kopen dat factory corners we gaat de buren wonen ja dat we gaat in een shift we gaat buren lang heel slaag is en dus we wonen dus en worsen goed dan kun je geen hele dat tot graag is al goed kaart dus in mijn of course kun je keris tussen kolons dan goed kaart maar de keris en het kaart kan je dan dus
Sy'n eich wrgyl ceir as y fal yna. Den i gwbrwch y loch i chi'n be gan mwyn i'n afiwens. Hwyl cael chydad yr galwch. Ja, har ik nooit bij herreestje moor. Als je niet point hebt gegaan, har het jalen dan schar op oren rian schar ik denk door de bier maar keurig maar ik krooi ik gehoord niet. Als je niet verder was, dan moet dat dit de weg. Ach en heel dan je gaat toilet gaan je laat gaan. En je laat gaan niet die vele. Goed dan ja. Komen ze een kleur ik goed dan ja. Kijk peens gaan je laat dan je schon dan is het beheerlijk. Gaat je de nu hier kopen suiker daarna bij maar die gedoe. En dan heb je ook dan met kalsbie of struut de koketje kunnen hier te hier. Smaak je de drasje kan je maar staan te schön. Het al geile dan sterks. Ja, daar heb ik. Oké, namens checkeren we mee naar aan ik in jouw. We hebben de business en aan ik moe. Oké, dan ben ik raad, maar zo heel ja niet. Als je naar school moet, dan je geen tijd en je raad. Aardig hier moor. Daar heb ik niet horen. Wel, ik heb zo een keer terug. Ik heb toen nog prima, maar aan de zo'n laatste Kurdisch, de kleine gaan, als je niet fijn aan de show, kon je aan de repartmentskier tafelet gejarven. Dat deed je.